Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Wa fil hadisil ukhra, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah pula memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ubudiyah kepada Allah. Allah neubri nikmat kesehatan dan juga kesempatan. Pajan barô meuyum nikmat sehat nyang na bak tuboh, watée sehat nyan ka beurubah menjadi sebuah kesakitan. Pajan meuyum mata peungeuh trang watée mata ka kabur. Pajan meuyum geupunyueng nyang trang watée ka klo. Pajan meuyum gaki mangat tajak, kieng mangat taduek watée ka keunong peunyampitan saraf. Meunyoe meunan, bak malam nyang mulia nyoe mari sama-sama tasyukuri nikmat nyang neujok lé Allah deungon tapakée nikmat bak jalan nyang neugalak oleh Allah. Seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sari tameulakée bak Allah meuneupeutrok keupada kekasih-Nya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Mak, ayah, ban mantong geutanyoe ureuëng Aceh khususnya merasakan kehilangan sosok lampu yang begitu terang. Walaupun meusém lampu nyan di Jeunieb, tapi lampu nyan hu bansigom Aceh. Itulah Allahyarham ayah di Jeunieb, Walaupun pandangan bermacam-macam komentar dari orang yang berlawanan politik, kita mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, beliau adalah wali Allah. Pat tateupeue gobnyan ureuëng geugaséh lé Allah? Di kutika Allah neucok pulang beliau di kota Jakarta, ureuëng Aceh nyang na di Jakarta nyang mampu ék geujak, geujak untuk geujak salat jeunazah beliau. Kemudian, toh lom tanda kemuliaan beliau, di saat jenazah beliau diterbangkan ke Aceh, bahwa keluarga hanjeuet beurangkat karena hana tiket pesawat. Allah takdirkan, na sidroe ureuëng kaya geuseudiakan pesawat pribadinya untuk mengantar keluarga beliau mengiringi jenazah beliau. Tanda beliau itu punya kelebihan. Dan kota Banda Aceh, Aceh Besar, berbondong-bondong manusia untuk jak salat jenazah beliau di Masjid Raya Baiturrahman. Bahkan yang anehnya, kon i Masjid Raya geupreh jenazah, melainkan idéh di bandara. Tanda Allah memuliakan beliau. Jenazah beliau neupuwoe dari Banda Aceh menuju Darul Munawwarah, Kuta Krueng. Dari Padang Tiji, tanpa diperintah, tanpa dibiayai, masyarakat geuteubiet geudong bak jalan berbondong-bondong memuliakan saat jenazah melintas. Komplek Kuta Krueng, poh 11 sekian, punoh Komplek Kuta Krueng, umumnya masyarakat Ulée Glé, Meureudu, Trienggadeng, neujak u Kuta Krueng untuk salat jenazah beliau. Dari Kuta Krueng ba u Mudi Mesra, punoh Komplek Mudi Mesra, sehingga poh 2 malam trok jenazah u Jeunieb, sampai cot uroe salat jenazah silih berganti, silih berganti. Tatanyong malam nyoe bak até tanyoe nyang pernah ada rasa benci kepada beliau, "Ya Allah, lôn beungéh keu gobnyan. Ya Allah, lôn pernah menghujat gobnyan. Ya Allah, maté lôn. Ék na trok ramé dub nan ureuëng seumayang jeunazah keu lôn nyang benci gobnyan, ya Allah." Neutanyong bak até droe nyang paleng halôh, neujaweueb keudroe. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, uroe nyoe ka na bahasa bak pemuda-pemuda Aceh, "Teungku, adak mantong na Tusop, adak mantong na ayah di Jeunieb, tapeugét training dakwah kita, pemuda kita ngumpul bersama ayah, kapan bahasa andai di ketika ayah sudah tiada?" Uroe nyoe siapa yang mampu menggantikan posisi beliau yang neujak rata pelosok demi sang umat, watée-watée hana keu aneuk geuh, keu peurumoh, keu keluarga hana watée, tapi demi umat, tho pat tacok lom, hana lé Teungku meutuah. Nyang keujeuet malam nyoe 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon bak mak lôn, bak abang-abang lôn, aduen-aduen lôn. Bék rôh geutanyoe lam keulompok-keulompok nyang mencaci maki alim ulama. Lôn ulang lhée goe. Bék rôh geutanyoe lam keulompok-keulompok nyang mencaci maki para ulama. Bah PKI mantong nyang beungéh keu ulama, bah komunis nyang benci keu ulama, bah kafé Yahudi Nasrani nyang benci keu ulama, bék rôh tanyoe ureuëng nyang beungéh keupada alim ulama. Berbeda pandangan politik silahkan, mereka punya hak, kita punya hak. Tapi bék rôh geutanyoe lam keulompok mencaci maki alim ulama. Na neudeungoe peue hana? Alhamdulillah, teuma kon tapeugah mak meutuah meunyoe Trienggadeng, ureuëng mé peuduek si ureuëng galak-galak keu teungku mandum. Nyoe mi kan? Nyoe that. Alhamdulillah. Kemudian, kata-kata takzim, kemuliaan, keikraman kepada abu, abi, abiya, abati, walid, walidi, ayah, tu, abah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim yang na di gampông Mé Peuduek dan sekitarnya. Penghormatan takzim yang mulia kepada imum syik masjid, imum gampông, teungku keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, dan bendahara, dan tak terlupakan unsur muspikanya, dan tak terlupakan aneuk geutanyoe Teungku Hafid dari Simpang Lhèe ban mantong neubaca ayat suci Quran dan neukasidah. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada ban bandum sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, khususan kepada Po Son Nyak Fadli. Alhamdulillah. Ya, jadi bak malam nyoe mak, dakwah Di gampông Mé Peuduek nyang dakwah ureuëng sot bak teumpat sot. Lôn tuan lôn peugah bak ureuëng nyoe teutelepon phon, meurumpok inan bak acara, bék lôn, lôn peugah lôn, bék Teungku. Tinggai bak preh-preh lôn, dakwah-dakwah, moled-moled ka teulat. Cuman malam nyoe, lagée neudeungoe su nafah meuhah-meuhah, nyang keu meunan leulah. Alhamdulillah, kursi tanpa diminta ka geupeuduek. Malam nyoe lôn duek ateueh kursi, kon faktor tuha, tapi faktor leulah. Ha, lôn tuan buklam di Banda, bunoe beungoh di Banda, trok lôn woe keunoe poh 6 seupôt. Begitu trok u rumoh, manoe-manoe azan maghrib, lôn telepon Abi Nur Wali bahwa lôn hana lôn meukhauri inan, jeuet Abi, jeuet geupeugah. Ha, lôn seumeubeuet siat i rumoh, kana treb that na meurumpok ngon jamaah malam lasa bak balée rumoh. Lheueh seumeubeuet paih Isya, lôn jak keunoe, trok keunoe gak pakat pajoh bu cit lom tanyoe. Luar biasa gét akai ureuëng gampông nyoe. Ya, meunan mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia, neupeudin lôn duek, leulah that-that. Dari tanggai 8 buleuen 9, lôn jak dakwah phon sampai malam nyoe. Nyoe meusambung-sambung sampai tanggai 29 buleuen 12. Ha, meunan, bukah. Dakwah hana treb malam nyoe. Kana ureuëng sot peugah haba pih ata-ata sot. Tapi yoh ba awai, nak tajak u Trienggadeng takalon Teungku Ismail. Ka beureukan ka hawa teuh. Ha, hana paki-paki peugah haba awaknyan, ha. Ha, jadi lôn kalon lôn meunoe ka meurasa ragu cit, ék na ureuëng deungoe, ya Allah, malam nyoe. Sebab ureuëng viral leupah Trienggadeng, tapi lôn ikhlas meunyoe neujak keudeh mandum cukôp paih. Neujak aju keudeh kuat treun lôn kuat woe aju. Tapi hana masalah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid, tapi bacut treuk. Ya, lôn kalon saat nyoe kan lôn pat na wayeur, na ruhueng lubang dua boh treuk hana mampu culok, sang leubeh lagak taculok kipah angén inan. Ha, neumita kipah angén, neuculok keunan, teukeudi hana, neujak mita beuna. Alah. Ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan, nyang na i cong balée, nyang na i yup dai cunda dan abang-abang, ayah-ayah nyang na blah déh lueng. Geutanyoe malam nyoe tapeugét dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Alhamdulillah, tanyoe ureuëng Aceh si ureuëng cinta keu Nabi, sehingga tatem khanduri maulid. Maulid bentuk cinta kepada Nabi Muhammad. Gaséh sayang keu Nabi, konlah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Khanduri maulud bentuk cinta keu Nabi, tapi cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Kiban cit Teungku, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh telah ada bak diri Nabi contoh-contoh yang baik untuk dapat kita contohkan agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Nyoe lewat dakwah malam nyoe, lewat maulid bunoe uroe, tadeungoe kajian demi kajian, kiban sirah nabawiyah, kiban silsilah kehidupan Nabi, bagaimana roda kehidupan Rasulillah, bagaimana akhlak Rasulillah, tadeungoe malam nyoe agar singoh uroe taba lam kehidupan siuroe-uroe. Bék cuma peugét dakwah, sekedar hana mangat ngon gampông siblah, bék cuma tamolot karena hana mangat ngon gampông blah déh. Blah déh imolot, masa blah noe tan tamolot. Meunyoe meunan, maulid harus berpondasi dengan keikhlasan. Umi cong balée na ikhlas neumolot, Umi? Alhamdulillah. Umi nyang duek-duek inan na ikhlas neumolot? Ikhlas, beutôi. Soe bucong neuh? Meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông? Manok gampông. Tabuka idang potong mandum. Hai kon hanjeuet manok potong, jeuet. Teuma saran lôn bacut untuk mulod nyang akan datang, bék neusie-sie manok mirah. Nyan manok mirah mi hana paih tagun ngon silop swallow, mangat kab silop swallow. Bék hana lôn peugah. Alheuh nyan mulod tanyoe uroe nyoe lôn kalon ka jeuet keu adat. Cukôp gab-gab taundang jamé u rumoh. Hana rumoh nyang hana undang jamé lé. Umum, asai mulod teutap undang sahabat-sahabat keu rumah. Teuma saran lôn bék deumi neupeutimang sahabat, neuboh lam idang takue iku muloh. Nyang gab-gab neuboh. Tapi inoe gampông nyoe hana cit hana inoe. Inoe sisapeue tan. Ideh langét tapeugah. Ilôn jameun mak naleueng meudike-meudike pawa jameun. Teuh tameudike cukôp seumangat, cukôp garang tameudike pha manok gab-gab. Lôn pike biet-biet pha manok, watée lôn kab ka bak rheue. Tapike sie reundang, rupanya boh halia. Boh nyang mangat-mangat meulasah, nyang keujeuet mulod beu ikhlas. Tapi lôn kalon meunyoe mulod meulasah mandum ikhlas. Nyang hana ikhlas lé treuk, mulod aneuk miet TPA, mulod aneuk miet balée beuet seupôt, mulod si kakak bak SMP, mulod si abang bak SMA, mulod si adék bak SD, nyan mulai pép-pép lah mereka itu. At-at mulod, ideh mulod, ideh 100, ideh 100 meupéng teutan PKH hana ibi lé. Hana ikhlas. Maka maulid yang pertama, yang kedua bak maulid bék na ata hareuem. Manok-manok nyang haleue bék manok cu, bék iték cu. Bék itanyong geupuwoe iték lakoe lé geutek-tek, tek-tek ka lagak mandum teuka tagun. Rupanya iték geupusoh lam geurupoh gampông blah deh. Anjeuk keu maulid. Nyan beu ata haleue. Alheuh nyan toh lam ata hareuem bék neumaulid ngon péng suami neubeureutoh slot malam baroe. Yah sinyak meunang chip, yah sinyak na lewat boh 100 padub boh. Sabab lôn nyoe na boh 100, na boh 50, tok bak boh 20 na. Nyan awak nyoe nyang phom-phom, phom laju. Geutanyoe nyang hana phom, cit hana phom. Na lagot barang beu sapat, na péng peugét maulid, hana geudueng. Kana ata hareuem. Alheuh nyan lom bék neumaulid ngon péng riba. Nyoe ék mulai ulang-ulang lé ata tasot. Rata gampông itamong péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200. Nyan riba. Ai teungku hana pat kung nyang laén. Idroe neumangat na soe jok. Mak, aci neukalon siat ubena ureuëng nyang na di mé peuduek nyang cok-cok péng nyan. Seulama geucok péng nyan ka meuthon-meuthon na meuhi kaya geuh. Hana cit meurah-rah cit udeb. Senin Kamis setor, setor, uroe Senin setor, uroe Kamis setor. Watée tan setor ka beusakét-sakét droe, cok koyok dipék bak ulée. Hana ngon bayeue uroe nyoe lusa aja pigi nyan, ya. Mak, ayah, lam kitab Tahrir jilid kedua, la'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, soe lom muwakilnya riba, soe lom syahidah, saksinya riba, soe lom kitabah, tukang tuléh-tuléh. Hai teubiet péng nyan meuhana geuteken lé pak nyoe, hai teubiet péng nyan meuhana tuléh lagée nyoe. Ureuëng tuléh, ureuëng intat, saksi, saban keunong laknat bak Rasul. Kita khanduri maulid mengharap syafaat Rasulullah. Kita khanduri maulid mengharap dipantau kita oleh Nabi. Tapi karena kita bermain dengan riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasulullah. Bék lé, inoe imé peuduek na itamong-tamong péng nyan hana. Hana. Icong balée nyan na itamong hana. Hana. Ya Allah, beureukat khanduri maulid, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn ureuëng gampông nyoe, teuka nyang geupeugah hana, ya Allah, bak geuduek nyan beubék jeuet geubeudôh lé, ya Allah. Sigoe treuk na neucok peue hana? Kana na. Teng cara sagai. Umi, ci neuseuôt beujujur, pakon roh neucok péng nyan ci seuôt. Karena hana lah. Jawabannya bukan itu, karena peuturot hawa nafsu. Nyang keujeuet uroe nyoe pakon hanjeuet keuhireuen teulé, aduen kalon keunoe. Hana ureuëng geuteupeue nyan hareuem, tapi hana ya keu lé keu nuraka. Geuteupeue sogok menyogok itu dosa, tapi kenapa dia ndak takut kepada itu dosa? Geuteupeue péng riba nyan dosa, kenapa dia ndak takut kepada itu dosa? Geuteupeue ceumucu nyan desya, pakon hana ya lé keu desya nyan? Geuteupeue sabé nyan desya, pakon hana ya lé keu desya nyan? Jawabannya, ada satu hadis Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia neutôb pandangan hati lé Allah keu akhirat. Toh donya, nyang penting lôn beuna rumoh, cara kumita. Nyang penting beuék lôn bloe Honda, cara kumita. Nyang peunteng beukeurumpok duek bak kursi dewan, nyang peunteng beukeurumpok duek bak kursi bupati. Cara kugoyangkan, kumainkan macam cara, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana deuh lé nyan desya. Pakon? Karena pandangan untuk dunia. Yang kedua, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Memikirkan akhirat neuwarisi hikmah lé Allah Taala dan neupeuudeb até nyang ka maté. Putra, teubayang teuh, ya Allah, akan na kehidupan setelah kematian. Singoh neupersoalkan, ya Allah, an malihi min aina iktasabahu, harta kah pane ka usaha, wa ma anfaqahu, dan ho ka ba. Neutanyong singoh, ya Allah, han lôn teujeuet cok, ya Allah, min aina, 1000 rupiah neutanyong, ya Allah, deuh keu akhirat, ancaman neraka, maka han geuteujeuet cok ata hareuem. Alasan peugah-peugah macam alasan. Teungku, peudeh that udeb Teungku, hana pat lôn nyang laén. Oi, bék peugah peudeh udeb. Cukup brat peudeh udeb masa konflik tabandeng ngon uroe nyoe. Yah sinyak tanyoe keuneuk jak u blang, han lheueh masak-masak tanoh blang. Aneuk budé rot thong kipe. Geujak buka keudè teugadeng baru geubuka, tuap, payah toe keudè. Tapi hana ureuëng maté deuk di Aceh. Cukup phét masa konflik, beutôi bukon? Ci jaweueb, soe mangat udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe, tapi meunyoe meuratéb teuga masa konflik. Peulom tajak keunan u Terutheb, u Teumanah, na peue bak abah, deungon abah Honda. Ya Allah, pasu. Oh, blah deh gunong ka Meulayu ju. Gam inoe idong, teuntra idong. I teuntra bri hambong M16. Na piôh-piôh. Baru ibalah lé awak agam itu mana deh. Ngaka peuet dijoh. Kruk, kruk. Ibalah lé aneuk muda mé peuduek tisyau. Pakon meunan, budé ié pane musoh. Nyang keuneuk peugah putra, cukôp phét taudeb masa konflik, hana ureuëng maté deuk. Pakon ureuëng nyang geupeugah hana pat nyang laén cit tok nyan nyang deuh, kon nyan nyang deuh, seubab kana ata nyan. Karena peuturot hawa, Umi, hana peutalét nafsu han meurumpok, nyoe bukon. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tang meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong, nam sampoe sireutôh han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Nyang keudua, bak maulid bék na ata hareuem. Nyang keulhée, bak maulid bék na peurbuatan haram. Toh peurbuatan haram bak maulid? Nyang peurtama, meuadok-adok inong ngon agam. Di ureuëng inong geugleng droe saja ureuëng agam, di ureuëng agam pih han geusuet-suet droe saja ureuëng inong. Uroe nyoe teungku lôn jak dakwah, tapi keurinong malam nyoe lagak ureuëng inong dan lam mandum i luwa ureuëng agam. Na gampông lôn jak dakwah lagée nyoe panggong nyan pageue, ka lheueh peugah pengumuman lé media. Pengumuman, ureuëng inong teulangkah dalam tika ka lheueh meuleueng. Tapi mantong geuglang droe geuh keu ureuëng agam i luwa. Nyang teuingat lôn putra, peue ikak nyan hana geuteupeue droe geuh inong. Nyan lucu. Tapi gampông nyoe hana lagak meunan nyoe. Alhamdulillah geuthée droe geuh inong. Ladôm na gampông hana geuteupeue droe geuh inong. Sehingga hana geuwéh-wéh lam kawan ureuëng agam. Hati-hati, mak. Alheuh nyan tah lom, buet nyang paleng parah bak mulod cukôp rayeuk hareuem adalah meninggalkan kewajiban, yakni meninggalkan solat. Mulod ban beungoh kon seumangat, gotong royong seumangat, preh jamé seumangat, nyang beuet idang beuet idang, nyang bagi keureutah bagi keureutah, nyang bagi aqua bagi aqua. Tapi cukôp sayang, watée azan luho, azan asa, hana meusoe peureumeun pih azan luho ngon asa nyan. Jak meuasa, ya azan asa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan maséng-maséng na nyang sakét pruet. Na pabéh rukok sibak treuk. Keu lé Teungku Imum, nyan seumayang ilée. Teungku Imum bèk ilée, pruet sakét that. Ikah pakon, ilong luweue kutoh kuak woe lé siat enteuk gisa lom. Ikah pakiban, meuruoh that hana paih sagai. Nyang seumayang han jeuet teupèh. Mak, ayah, abu, malam nyoe aci renungkan droe siat. Ya Allah, lôn pula padé na, hasil padé na, péng na, tapi meuho tan. Ya Allah, lôn jak u glé, sawét lagak, yum murah. Ya Allah, lôn meukat na, lagot na, tapi péng seb keunoe han seb keudeh. Jawabannya cuma satu, kenapa? Kita jauh dengan Yang Maha Memberi Rezeki, yakni Allah. Rezeki nyang jok Allah, tapi tanyoe jiôh droe deungon Allah. Lam kitab tasawuf geupeugah, dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan Allah dekat ngon tanyoe. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Dubnan dekat ngon Allah, meunyoe Allah dekat ngon tanyoe, tanyoe beudekat ngon Allah, barô Allah toe ngon tanyoe. Uroe nyoe tamita péng uroe malam, tapi rezeki hana beureukat. Pakon? Hana seumbahyang. Seumayang Isya peuet rakaat, seumayang Maghrib lhée rakaat, lhée tamah peuet tujoh, Allah tôb nuraka tujoh. Seumayang Leuhô peuet, seumayang Asa peuet, peuet tamah peuet lapan, Allah buka syeuruga lapan. Seumayang Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon desya malam, rakaat kedua Allah peuampon desya uroe. Hebat solat. Uroe nyoe tadeungoe bak haba ureuëng putra kafir menghancurkan Islam. Komunis menghancurkan Islam. Cina ipeuhanco agama tanyoe. Abang, sigohlom tapeusalah gob, abang, aci peusalah droe malam nyoe. Uroe nyoe nyang peuhanco Islam kon gob, tapi orang Islam itu sendiri. Siapa mereka? Orang yang meninggalkan salat. Soe peugah? Nabi. "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat nyang agama, nyang seumbahyang peudong agama, nyang hana seumbahyang peureuloh agama. Cukôp ramé lam gampông tanyoe ureuëng peureuloh agama, peue gampông droen, peue gampông lôn. Nyang keujeuet, ho na abang meutuwah, walaupun akai neumatang brôk, walaupun akai neumatang jeuhet, seumayang bék neukeubah aduen, bék, bék, bék. Leuhô adzan, makhluk nyang paleng sempurna neupeujeuet lé Allah adalah tanyoe manusia. Soe peugah? Allah peugah. Kiban geupeugah lé Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami jadikan insan, itulah kita manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadian. Tabandeng tanyoe ngon binatang aduen mak ayah, mantong sempurna manusia dibandeng deungon binatang. Ho rot lagak tanyoe, ho rot elok tanyoe, rot diri keujadian, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian lagak, manusia punya akal, manusia punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Umi, ci seuôt sigoe, soe gét manok ngon ureuëng? Ah, soe gét? Tuan babah, ah. Beubek manok, soe gét binatang ngon manusia? Gét manusia. Ho rot gét tanyoe, rot diri keujadi, bukan di sisi meunyoe rot penilaian mak mantong gét manok. Mak na manok rumoh. Singoh beungoh mak cok breueh, mak cruk likot rumoh, mak hôi manok. Ipeuduek cara hôi manok kiban? Tahôi gét patong mandum. Wah, na lheueh bu seupôt lom. Ai, meunyoe nyan model teuh geuteumé lé pendakwah hana seuôt, beuhayeu that pendakwah tinggi-tinggi keu droeneuh. Lagée peutinju tan lawan. Umi, na manok i rumoh? Ah, cok breueh, tiek u likot, hôi manok. Krrr. Ijak manok. Na akai? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng, bék. Ijak kaméng? Padahai bék takheun tapi ijak. Tajak u glé na tapula bak bi. Na makhluk Tuhan tukang kueh boh bi sana ni. Mister Bai alias bui. Taheuek-heuek, heuek-heuek, bui idong peue iplueng. Bui hana akai taheuek-heuek iplueng, kaméng manok hana akai tahôi ijak, manusia na akai peue han? Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat, nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Nyang wék-wék keu meuseujid? Kaméng. Hana ku. Teubukti bék sulet lôn, ci mak teubiet meugreb u Trienggadeng. Aci mak meugreb jak u Meureudu. Nyang azan-azan laju, nyang ngon batagor-batagor laju, nyang ngon bakso goreng-bakso goreng laju, nyang ngon mi goreng-mi goreng laju, nyang ngon martabak-martabak laju, azan-azan laju. Ka jeuet lah leuhô panyang watée, ka jeuet lah asa panyang watée, magreb. Waktu begitu singkat, betapa ulok-uloknya manusia. Nyang azan-azan laju, nyang meukat-meukat laju. Adak meudeh geuseumike ngon tangkorak nyang geujok lé Allah. Nyoe azan meugreb poh 7, azan meugreb teungoh 7, i teungoh 7 kureueng 10 lôn palang keudée lôn meuhormati magreb, tapi itu tidak ada. Pajan sadar, ka geuyok-yok bumoe lé Allah, ka geubi geumpa, update status, apa salah kami ya Allah? Jikalon keudroe bék sulet lôn, peue Meureudu, peue Trienggadeng, saban cit. Tak pernah kita memuliakan Allah. I Cina i Peunayong, Cina i Bireuen, poh 6 itôb keudée, karena rab meugreb. Cina sipit mata, poh 6 itôb keudée. Cina raya mata, euntak ngon meugreb lam beulangong mi. Na paléh peue hana? Meutreu paléh. Han seunang neupreh kée bijéh tindreuk. Ulok-ulok ureuëng tu, ta ulok-ulok ka. Ulok-ulok, baisa ulok-ulok. Tak pernah kita memuliakan Allah. Geuhôi lé Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa kalimatnya Akbar? Pakon han Ar-Rahman, pakon han Allahu Rahman, Allahu Rahman. Kenapa mesti Akbar? Allah Maha, dikala Allah Maha Besar, na rayeuk laén ngon Allah? Hana. Jak sikula SD murid, SMP pelajar, SMA siswa, kuliah, na lom ibateuh maha. Maksud droeneuh ka seuleuh igoe neujak kuliah peue kheun mahasiswa cit. Artinya di ateueh maha hana lé mahi, oh maha sagai. Meunyoe meunan, maka awak waboh. Oh. Kedua. Nyang keujeuet hana lé nyang rayeuk seulaén Allah. Meunyoe meunan, tolong hormati azan. Tokon tolong muliakan panggilan Allah. Na deungoe cupo? Uroe nyoe tanyoe takorbankan watée ibadat keu hareukat. Azan leuhô lam blang. Moto koh padé meugreb lagée biasa. Tapi hana mandum, rab mandum. Po moto, awak ba moto ngon po blang sadub lumbôi. Nyang na toke padé kawan, jeuet preh lôn beujeuet cit teuk na peue. Neupreh inan kuwoe rot deh. Nyan ku tapeugah haba meunan teungku hana peue meucab ku rasa su. Biarin. Nyang ku. Ha, keujeuet teungku meutuah tanyoe asai ka geumpa bacut, gru geumpa. Ulak meuseujid. Geumpa Pidie Jaya 7 Desember 2016. Uroe Rabu geumpa. Uroe Jumat lôn khutubah bèk keubah masjid pat daerah nyoe sinoe. Reuloh meuseujid. Seumayang di luwa. Peunoh meuhala ureueng seumayang. Ulak barang. Lagèe uroe Jumat nyan. Wagoe Jumat peunoh, Jumat keu lhèe lagèe salam. Ingat keu Tuhan watèe sakét, meuratéb watèe geumpa. Seumayang sunat uroe raya, seumayang wajéb uroe Jumat. Göt cit na Jumat nyoe meujumatan. Ya, tapi alhamdulillah, meunyo masjid peuduek Jumat ulak. Nyang lôn peugah nyoe masjid laén. Keunoe, alhamdulillah. Ulôn meulasah tanyoe nyoe, insya Allah, limong boh watèe peunoh saf. Saf peunoh ureueng soh. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Laju abang meutuah ureueng syik lôn bèk ulok-ulok ngon Allah. Na deungoe mi. Memang meunyo bak seumayang siribèe alasan sibok sabé. Alasan sibok diglé, bibé raya tan malèe. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Bibé raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Nah, ureueng agam. Ureueng inong peue alasan? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé bubé raya, tan malée ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bubé raya tan malée ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan bék teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan bék teuk dang-dang diwoe aneuk. प्यार की कश्ती में है. Nyan jeuet lôn lé, oh, nan tok. Nah, keu jeuet umi, bék beu-o-beu-o, wajib qadha. Apabila anda sudah bertaubat kepada Allah, wajib anda mengqadha sembahyang. Teungku, bukankah salat tak perlu kita qadha? Mana buktinya? Ada dalil, Teungku. Na hadis Nabi, nyang geuyue qadha kon seumayang sengaja tinggai, seumayang tuwoe. Mana dalilnya? "من نسي الصلاة فليصل إذا ذكرها." Rawahul Muslim. Ini hadis yang dibawa oleh kaum Wahabi. Peue peugah lé awaknyan? Bahwa hadis nyoe keuneuk peurunoe tanyoe bahwa nyang geuyue qadha seumbahyang nyang tuwoe. Apabila tuwoe, seumayang lé gata teuingat, meunyoe meunan mak, dum tuwoe payah qadha peulom sengaja. Na muphom peue hana? Nyoe nyang dara-dara ka rayeuk-rayeuk, ka meukawen-kawen, ciloh lukot. Ciloh di masa SMA, ciloh di masa kuliah, betapa banyak solat yang kita tinggalkan. Qadha. Aduen, qadha seumayang. Lheueh leuhô, qadha leuhô. Lheueh asa, qadha asa. Lheueh meugreb, qadha meugreb. Lheueh isya, qadha isya. Ndak tahu kita di mana ada cahaya Allah yang untuk mengampunkan dosa kita. Kita, bang, bukan orang baik. Teungku Syukur bukan orang baik. Kita sama-sama pendosa, bang. Mungkin dosa kita aja berbeda, tapi kita menggali kebaikan demi kebaikan di akhir kehidupan. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nyoe malam nyoe kon beungéh, su hana lé, payah tran. Naik teubiet su. Bèk neupiké Teungku Syukur peugah deuek-deuek kamoe, kon, hana su lé nyoe. Nyoe su, su cangkok bak gob jak bunoe uroe. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, woe bak thot, tanyoe tamaulid karena cinta Rasulullah, jadikan Muhammad suri tauladan lam kehidupan. Yang pertama, Nabi Muhammad lahé lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah begitu biadabnya terhadap kaum binatang. Nyan unta mak bak jahiliyah hana yum. Dikala hawa ka asoe unta, icok sikin, irok-rok asoe pha unta, unta asoe pha dipajoh, dibiarkan unta terzalimi. Lheueh lahé Nabi Muhammad, na ada undang-undang syariat, geuhangkat derajat kehidupan binatang, hanjeuet sembarangan zalimi binatang. Ada undang-undang syariat, watée hawa keu binatang mesti disembelih. Maka, na sidroe sahabat umi, geupuwoe eungkot surah tanyoe. Geujok eungkot bak peurumoh neuh. Aléh putra lalée peurumoh sahabat, eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Uroe keupeuet miong maté. Neubeudôh sahabat neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, peurumoh lôn beungéh keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Pakriban peurumoh lôn?" Geuseuôt lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na di ibadat. Peurumoh lôn itaat keu lôn." "Walau peurumoh gata di ibadat, karena menzalimi binatang, peurumoh gata asoe nuraka." Umi nyang na i cong balée, nyang na i yup, ci jaweueb sigoe. Seulama neumeuudeb kira-kira padum goe sapo na ipo goe piôh poh cong miong gak? Hai teungku, ipajoh eungkot ku sakét até ku. Mak, eungkot nyoe eumpeuen miong. Na miong ipeuduek nyoe hana galak keu eungkot? Hana kan? Meunyoe na miong hana galak keu eungkot, nyan miong keunong covid. Teutap eungkot nyan eumpeuen miong hana a, i tanyoe po eungkot na akai. Lôn tanyong bak droeneuh, tanyoe na akai, miong hana akai. Tapeubeungéh droe keu ata hana akai. Soe brat hana akai nyang na akai, tabandeng nyang hana akai cit na akai. Brat hana akai tanyoe ngon miong. Nyang keujeuet malam nyoe bék lé menzalimi binatang, nan deungoe. Nyoe tanyoe luwah blang. Ilôn lôn kalon keudroe deh bak lôn. Itamong kaméng watée nyan lam bijéh. Ikeue rumoh lôn kon blang. Hék that geupeucrok kaméng, rab geuteumeung kaméng, geupeunyueng kaméng, geuték-ték, geuték-ték eungkôt. Ikheun kaméng bék, bék, ka ikheun bék, mantong geutak cit. Alasan sakét that até keu ipajoh tanaman. Umi, ayah, aduen deungoe beugét malam nyoe. Apabila kaméng itamong lam lampôh gob, lam lampôh tanyoe, ipajoh tanaman tanyoe, hanjeuet peubeungéh droe keu binatang, dia ndak ada huköm. Peue cit po binatang beuna tangkorak. Lôn ulang, tanyoe po binatang, ipajoh tanaman gob lé binatang tanyoe, ipajoh padé gob, ipajoh reuteuk gob, ipajoh capli gob, huköm saban lagée huköm cu. Kaméng tanyoe ipajoh padé gob saban lagée po kaméng yak cu padé nyan. Wajéb bayeue padé gob, wajéb bayeue reuteuk gob, wajéb bayeue tanaman gob nyang ipajoh lé kaméng. Uroe nyoe lôn kalon peue bak lôn, peue bak droeneuh, ka kreueh su ureuëng po binatang ngon po blang. Aci ka pageue ka han ipajoh, ipo blang pih hana seuôt. Kon seuôt, aci ka ikat ka han ijak, seuôt. Hana wajéb pageue blang lampôh, nyang wajéb ikat bina. Tho peugah kalon keunoe, mak, watée ipajoh padé lé kaméng, kaméng nyang jak bak padé, peue padé jak bak kaméng? Kaméng jak bak, meunyoe kaméng jak bak padé, nyang taikat, nyang meujak-meujak, peue nyang dong keudroe? Ha, ka beureh, ka na jawaban tadi. Nyoe takalon, ya Allah, ék leumo bak jalan lagée donat, aduh mak eu. Lagée bolu bék poreh raya. Nyan leumo droen ék tok ék bak jalan. Meulabô Honda gob ék leumo droen, meulabô moto gob ék leumo droen, droeneuh zalém desya neuh. Meupok gob ngon leumo droen desya neuh, meupok Honda gob ngon kaméng droen desya neuh. Bék neupike desya meucéh keu gob, bék neupike desya meucéh poh gob, bék neupike desya meucéh cu ata gob. Oh, pius. Banyak dosa itu, Bu. Ya, na deungoe peue hana? Wahé ibu bapak nyang na di gampông Meupeuduk, nyan leumo ngon kaméng nyang ka lheueh nyan wajéb neuikat. Droeneuh po binatang beuna pikeran bék saban ngon binatang. Ha, deungoe bukan nah? Ha, ka ilop lam ulée. Habéh pajoh ata gob, ya Allah, ya Karim, geumeupake habéh-habésan. Bék tu. Nyoe keusimpulan dakwah malam nyoe. Nyang keudua, ya, na treb nyoe poh 11 tabaca doa dakwah ju. Hai lé. Ha. Walaupun geupeugah lé Abi Nurwali beuna-beuna meudua jeuem nyoe meusijeuem ka meugeunai-geunai lé. Alah. Yang kedua, putra yang kedua, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Maka kita mesti cemburu, kita pecinta Nabi, kita perindu Rasulullah. Maka Muhammad memaafkan kesalahan orang lain, kita pun umatnya harus memaafkan kesalahan orang lain. Nabi Muhammad sangat cinta kepada umatnya yang mau memaafkan kesalahan sesama. Bak saboh uroe, Nabi Muhammad neuwoe rot saboh teumpat, neupiôh hék iyup bak kurma. Teungoh Nabi neumeudirui-dirui, neumeuleupie-leupie, lewatlah sidroe Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan ka ipantô-pantô Nabi, teuma Nabi geujak kon sidroe sabe ngon sahabat. Tapi bak uroe nyan Nabi sidroe neupiôh hék iyup bak kurma. Teungoh Nabi neuduek-duek, neuduek-duek iyup bak kurma, ijaklah Yahudi nyan isuet pideueng, ipeuduek pideueng bak takue Rasulullah. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beureukan ka lôn preh-preh kah Muhammad. Uroe nyoe kah Muhammad sidroe keuh. Nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad, meunyoe lôn tarek pideueng, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb, soe bantu kah uroe nyoe?" Nabi kita menjawab dengan santai dan rileks, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu membantu lôn, kecuali Tuhan lôn yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh neukheun nama Allah, geumetar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe, geusambot pideueng geubeudôh Nabi. Geucok pideueng geupeuduek lé Nabi bak takue Yahudi. Geutanyong lé Nabi, "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Soe bantu kah?" Iklik su-su yue beuet. "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Hana nyang tulông lôn Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Kalon sifeuet Nabi. Nyoe pat pideueng cok pulang, keusalahan kah lôn peumeu'ah. Itu gob jaroe Nabi Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Itu Yahudi masuk Islam berkat akhlak mulia Rasulullah. Iktibar nyang tacok lé tanyoe ureuëng mé peudu putra. Sebagaimana Nabi Muhammad mudah geupeumeu'ah salah gob, tanyoe pun malam nyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah keusalahan orang lain. Nan deungoe peue hana? Mak, ayah, kakak, adun. Dikala tanyoe hana tapeumeu'ah gob, bék takira ka meurdehka gohlom. Kana ureuëng kheun, hana that jan ka peumeu'ah beujra keuh. Na peue hana? Hai. Di kutika tanyoe han tatem peumeu'ah gob, dua boh efek neubi lé Allah kak meutuwah. Nyang peurtama, tanyoe hana peumeu'ah gob, walau ka jatah tamong syurga, han jeuet-jeuet tatamong syurga, seubab cukôp ramé gob iseukot tanyoe untuk lakée meu'ah. Contoh, teungoh tabuka-buka pintoe syurga, teungoh tasok-sok kunci syurga. Ureuëng likot meuranjoe panyang iseutôt, "Wahé Kak Fikri, oh, neudong ilée." "Soe kah?" "Lôn si Erni." "Erni toh?" "Awak meusasagoe." "Pakon kah ngon lôn neupeumeu'ah lôn? Peue salah kah? Lôn nyang cui cék peulati droeneuh." Artinya, keuneuk-neuk tamong mantong proses peumeu'ah ureuëng gob. Meunan sikamoe agam. Ibang Din deungon buka-buka pintoe syurga, ka trok bak Leman likot. "Din, oh, peue, soe kah? Lôn Leman. Ka peumeu'ah desya lôn, peue salah kah ngon lôn? Nyang sét-sét inong kah lôn." Ha. Singoh mengaku madu uroe nyoe, nyoe som-som, habéh deungoe. Nangkeuh meutuwah, han jeuet-jeuet tatamong syurga meunyoe gohlom tapeuglah dosa ureuëng la. Contoh, nyoe contoh nyang sat mata saboh. Suami droeneuh kak, suami droeneuh mak, neujak u Medan, minta u Trienggadeng, ék moto, ikeue meuseujid ék moto, moto bus. Aneuk dua boh neuba, nyang si adék ubé si kakak nyan saboh sinang ubé si ayo, ubé sinang nyan, saboh teuk si kakak nyang ka jak kulah SD. Dikala ayah geuék lam moto, keubeutulan si adék lengket ngon ayah, kira-kira si adék iklik peue han? "Ayah, ayah bèk trép-trép na yah. Adék ék rumoh mamak, mamak geubé deuek-deuek adék." Ayah geukheun bak supir, "Bang, neupreh siat jeuet lôn treun sinyak lôn ka iklik." Kheun supir, "Göt, treun laju." Lheueh geutreun u yup, geukheun bak aneuk nyang ubit, "Aneuk, hana trép ayah jak nyak, paleng-paleng sigoe minggu ka ayah woe. Adék beugöt ngon mamak beuh, beugöt ngon kakak beuh, göt ayah." Muah geutuwah. Lheueh geutuwah si adék geuék lam moto, ka tuwoe geutuwah si kakak aneuk phon, ka iklik jih. "Ayah, ayah ngomong ai, adék geutuwah, tanyoe hana geutuwah, peue lôn keu aneuk ayah, ayah kok jahat, kakak palak lima ayah." Bahasa Indonesia tinggai mé peuduek. Palak li. Karena ayah sayang lom keu si kakak, geukheun lom bak supir. "Bang supir, lôn treun siat treuk jeuet si kakak ka iklik." Ikheun supir, "Hai, jadeh ka jak peue han?" "Jadeh, meunyoe jadeh treun bagah-bagah ék ju lom." Rab geutreun, lheueh geutuwah si kakak geuék lam moto ka iklik peurumoh. Maka mungken yue bak salah deungon adék, ha, mungken nunggu. Ujong-ujong cok sinyak, cok peurumoh woe lom keunoe, ék trok Medan. Pakon han trok gohlom glah ngon ureuëng ili. Begitulah gambarannya kita masuk syurga. Han jeuet-jeuet talôb lam syurga nyan meunyoe gohlom talepaskan kesalahan orang la. Yang kedua, efek apabila hana tapeumeu'ah gob, gob nyan han glah bak apui nura. Ingat, mak, taubat, desya geubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Paleng hék taubat desya ngon manusia. Desya ngon Allah cuk kak lôn lhée boh syarat taubat secara garis besar. Nyoe mandum meudesya malam nyoe, lôn desya, droeneuh na desya, nyoe bukan? Boh bék lé, na nyang hana desya lam kawan nyoe? Na, nyang ata leumong na. Laén meudesya mandum. Maka tanyoe desya han cocok lakée, mi, kita pendosa, cocok tidak kita minta syurga? Hana. Maka kena saboh nazam sufi. إلهي لست للفردوس أهلا، Wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu lôn hana patot. Han ék lôn theun lam nuraka watée neutot. Han cocok syurga keu lôn, ya Allah. Tapi han ék lôn theun lam nuraka watée neutot, ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Yang intinya, kita semua punya dosa, dosa itu akan terhapus dengan taubatan nasuha. Taubat ngon Allah lhée boh syarat. Yang pertama, benci keu dosa. Yang kedua, menyesal ateueh dosa. Yang keulhée, cita-cita hana kembali kepada beudôh teungoh malam manoe taubat. Seumayang sunat taubat, istighfar poh 1 malam, poh 2 malam. Babah beristighfar, pikiran, hati renungkan dosa yang silam. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bayangkan dosa, leueng jaroe bak Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa ulôn, ya Allah. Lôn keupala keuluwarga, lôn ayah, lôn suami, ya Allah. Umu lôn ka 45 thon gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Lôn biarkan aneuk peurumoh lôn lam dosa keu Droeneuh, ya Allah. Seumayang limong boh watée hana lôn seumayang, ya Allah. Majlis taklim hantom lôn jak, ya Allah. Sibok lôn ngon hareukat uroe malam, ya Allah. Tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Allah Maha Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe aneuk muda nyoe, ya Allah. Kok le habéh péng ka keuchik paléh nyan meunang tantong tiga, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe aneuk muda, ya Allah. Asai uroe Minggu ngon malam Minggu tika kamoe jak ba burông tujoh nyan, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe ureuëng mé peuduek, ya Allah. Kadang-kadang dosa nyan kon kamoe mita, ya intat u rumoh, ya Allah. Han meutueng ôn mirah iba, ya Allah. Itanyong padum droe limong sijuta ijok, ya Allah. Sidroe droe 200 ijok. Iwa awaknyan troh lam lam ijok, ya Allah. Kadang-kadang hana kutueng. Bak pintoe rumoh ilat. Ilat péng ipeuduek kartu nama yue coblos, ya Allah. Allah Maha Pengampon. Ya Allah. Bak hi sang buleuen 11 nyoe ibagi lom, ya Allah. Na cok-cok mak. Alhamdulillah mak. Rezeki anak soleh. Cok. Laén bitan. Aja preh-preh dahoe inan aju. 5 thon tiga dahoe, dahoe lé inan. Hai. Kalaupun péng nyan han itamong lam sogok, itamong lam kategori ureuëng keunong laknat bak Allah. Matan hadis ka tuwoe lôn, tapi jeuet takaji balek tu. Na lhée boh model ureuëng keunong laknat uroe akhirat. Termasuk salah satunya orang yang pilih pemimpin karena dunianya. Han kupiléh jih meunyo hana ibi péng, asai ibi péng toh nyang leubeh nyan nyang kucop. Anda berdosa. Sebab meunurot kajian nyang ka takaji, péng nyang ibagi-bagi lé caleg, lé macam-macam money politik, hana itamong lam sogok nyan. Karena nyang kheun sogok, peubateue ata hak, peuhak ata bateue. Sedangkan nyan gohlom meuri nyang hak, gohlom meuri nyang bateue. Ibagi teuk péng, cuma itamong péng nyan walau kon sogok tapi desya, itamong rot piléh pemimpin, kon karena Allah tapi karena dunia, termasuk péng nyan donya. Ka jeuet adak lôn hawa lôn, hawa lôn, ubena ureuëng gampông tajak intat péng, saboh péng jok pulang hana kutueng lôn. Nyan baru hai. Mai tamita si péng ka tatueng. Ha, hati-hati mak meutuah. Ha, peusan lôn mantong beulakée bak Allah kali nyoe bék na soe bagi. Ha, bék na soe bagi man hom milék bagi hom pi péng kai kubah-kubah tantu. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, bék panyang that keunong meusipak ulée ateueng gob meudekah. Ayo deungoe jaweueb mak, kok ngeri dakwah lagée nyoe. Ha, ada jeuet peugah haba mereka bak tawa meuramah tu. Ada manyak BBO rumoh. Mai mantong kok lagak hai po ai pikir. Aku dengar aku. Keujeuet lam thon nyoe na ureuëng sah-sah dakwah. Tetrok dia kisah aju teungku na hambo. Paloe orang kamu neutakat aju meusalok. Iji lé takat kali nyang meuramah ken re. Ya peuleuhi meudroe bak Kapolres deh. Payah teubos habéh péng 15 juta, seudeukah 2 juta, apa tajan teuh. Hai maksudnya kon seudeukah inoe, seudeukah bak laén maksud jih. Malam-malam nyoe gurèe lôn Ku Nur Wali hana masalah ilôn malam nyoe. Dub nyang geubi nyang keunya ata lôn. Hana geubi pih kuak woe ju hana masalah. Salah ilôn kon mita seudeukah, pok jai jok gampông laén, gampông droe pun seudeukah. Ka ibi, ibi, hai ibi, ibi, buka buok. Buka. Bukai lé mak nyang pih droeneuh. Para jamaah yang dimuliakan Allah, woe lom bak sot mak. Beujeuet tanyoe ureueng nyang tem peumeu'ah keusalahan seusa, itu desya ngon Allah, tapi desya ngon manusia, payah tamah syarat saboh treuk, na tacu ata gob jok pulang, na takheun keu gob jak lakèe meu'ah, na taupat gob jak lakèe. Ilôn yakin lôn meunyoe keucu ata gob hana mandum ureueng, meunyoe keuupat rab mandum. Hai, buet paleng mangat meuupat. Iji meuupat nyan ka hana payah mukadimah, hana payah penghormatan. Kon lagèe ceuramah beda pike, nyoe penghormatan lôn keu inong ku imum, penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik, saban-saban taupat inong sekdes, hana payah. Asai lewat hana paih ngon ulèe meutam tapeugah, bulèe-bulèe idong sigoe meutunyok cok muka gob aju. Nyan pendapat Imam Al-Ghazali meuceukat teuntang desya upat, 'oh jak lakèe meu'ah, wajéb sebutkan apa isi upat itu. Kak, neupeumeu'ah lôn, Kak, na kuupat droen bak po pulan, kiban ka upat lôn, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Wajéb peugah. Kira-kira neuteujeuk peugah peue han? Neuteujeuk peugah peue han? Meunyoe hana neuteujeuk peugah hai cupo, mulai singoh beungoh bèk lé galak meupèp-pèp keu gob teuh uroe. Nyang keudua, pendapat Ghazali, tanyoe taupat gob 'oh lakèe jak meu'ah, nyan geupeugah kayèe. Meunyoe upat gohlom geupeutrok bak ureueng nyang tatuju, 'oh lakèe meu'ah bak ureueng tatuju nyan, hana payah peugah asoe upat kareuna gohlom geupeutrok. Tapi meunyoe ka ipeutrok, teutap payah peugah peue desya upat nyan. Cukôp hék mak taubat upat, tapi nyang paleng mangat nyan keuh meuupat. Nyoe lôn mohon bak kakak-kakak lôn, bak aba-aba lôn, leubeh-leubeh pemilu ikeue na 01, na 02, u gubernur na 01, 02, bèk saléng meukheun-kheun, bèk 01 upat 02, 02 mita keu 01, bèk. Bandum na salah, bui sa pih na salah, bui dua pih na salah. Sama-sama salah, memperbaiki. Berpolitik bukan mencari musuh, kita bersaing bukan mencari lawan, tapi mencari jenjang untuk bisa memimpin ini negara. Bèk paké-paké, nan deungoe peue hana. Oi, nan deungoe peue hana. Siat treuk lôn peugah tanyan. Ha, dong bukon. Ya, siat treuk tapeugah, soe piléh, soe piléh, siat treuk tapeugah. Tapi kon kampanye, tapeugah. Ya. Nyang ka pikiran awak nyoe. Nyoe sebahagian na nyang teupeue, teungku nan droen sang bak leumboi jih agoe, nyang kupeugah pengumuman malam nyoe. Nan lôn pat nyang tuléh, tapi lôn hana inan. Kadang na lam kawan nyang teupeue-teupeue tu, teungku, nan droen sang jurukam blah deh agoe sang, nan barangkapat jeuet, tapi hana idin. Lôn hana lôn tem dong saho, lôn lagèe droe. Nyoe lôn buat pengumuman malam nyoe, bèk nyan, kan. Nyoe malam nyoe kupeugah ayue kamera pih na empat. Ilôn nan barangkapat jeuet, nyang namanya kampanye meurangkat saho han kutem. Ilôn lagèe droe ku. Titik, hana koma. Man teungku paki, hana paki-paki. Ha, ilôn lagèe droe ku. Adak hana kujak keunan that, lagèe nyoe cit ilôn. Adak kujak keunan, lagèe nyoe cit ilôn. Hana urusan. Man teungku ibi adak Al-Fatihah ijo bèk kutueng cit. Bukan. Nan deungoe peue lah. Oh. Iji meunoe mantong udép donya mak, ada secret bahasa bak gurèe lôn. Nyoe na pai. Nak seulamat udép nyoe. Ka siap? Ha. Nyang tagaséh bèk tapeumeuri, nyang tabenci bèk tapeunyata. Apai? Nyang tagaséh bèk tapeumeuri, nyang tabenci bèk tapeunya, apai? Mangke bang muphom lagu nyan, neuwoe neupike-pike keu muphom nyan, muphom ilôn. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, woe bak that nyang keu lhèe. Lahir Nabi Muhammad mempersatukan umat. Jahiliyah pecah belah, jahiliyah meukelompok-kelompok, jahiliyah meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan, rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah menjadi bingkai satu Islamiyah. Jahiliyah menyembah berhala Latta wal Uzza, berhasil dakwah Nabi, mereka bersatu menyembah Tuhan yang satu, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan, putra kesimpulan tacok lé tanyoe mé peuduek nyoe, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Nyan konsep ka jeuet. Hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur, nyang rayeuk masalah putra. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Walau neuibadat, Walau neujak haji sithon sigoe, walau neujak umrah tiep-tiep buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh taloe persaudaraan. Na deungoe peue hana? Ha, paké ureuëng lhée boh faktor. Nyang peurtama gara-gara harta. Nyang keudua takhta, nyang keulhée wanita. Harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Rupanya roh awak droe lam kawan. Wanita. Ha, bahaya. Harta adoe aduen paké bak peurae warisan. Na keujadian peue hana? Rayeuk ka abang, ubeuet ka adoe, rayeuk ka adoe, ubeuet ka abang. Ikheun lé abang bak adoe, meuseunyoe lampôh, "Adék, na lôn abang. Geutanyoe dua sagai, mak hana lé, ayah hana lé. Lampôh tabagi dua, jeuet, jeuet bang." Ah, meunoe berarti dek. Nyang ukeue kucok keu lôn, nyang u likot kacok kah. Kheun lé adék, "Oh, han kutém lôn meunan." Masa ukeue tong jalan keu droen muhai that droeneuh. Droeneuh gaji neuh na. Geupeu kuliah lé mak jameun, hebat PNS droeneuh. Lôn sapeue tan, adak meudeh bah lôn ukeue, adak muhai bacut hana masalah. Droeneuh dak murah-murah bacut na gaji neuh. Atau meunoe mantong bang, taplah timang keu likot dua laju, kheun abang, lagée kuato cok. Na katong, katong han katong kawéh keudeh. Palak that adoe, "Oh mak, oh bang, kok kreueh su." Meunyoe nyan tutôn, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Kheun bang, ikah bika adoe lôn. Palak adoe, "Bang, neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe, kheun bang, lôn lagée kah pih. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Kiban tajak keu maté. Na keujadian peue hana? Rumoh blah noe paké ngon rumoh blah deh, gara-gara ie seurayong rumoh, na peue hana? Gat rumoh nyoe han paih ngon rumoh jih, bak peutupat jeuneurot pageue paké dawa meusuet-suet parang, na peue hana? Paké gara-gara rumoh tangga lakoe ngon peurumoh krek-krok gara-gara uang. Ini.